Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Райсом Цхинвалы Кады аллеяйы уагъд цӕудзӕн ӕрсидтонты ардбахӕрды цытджын церемони. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты республикӕйы гарзджын тыхты командӕгӕнӕг президент Бибылты Анатоли, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕрсидтонты хиуӕттӕ. Абон уал уагъд ӕрцыд генералон репетици. Развӕлгъау ӕрсидтонтӕн Хъахъхъӕнынады министрады ахуырадон центры бӕрцы уагъд ӕрцыдысты иумӕйон ахуыртӕ. Ӕрбалӕууыд тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕг. Нӕ исӕн къорд уыд Ленингоры районы Орчъосаны хъӕуы. Уым цалдӕр гектары ӕфсирон культурӕ ӕркодта ацы комбӕстаг куыстуарзаг лӕппу Дриаты Гамлет. Фӕлӕ ныр амалиуӕггӕнӕгӕн проблемӕ ссис йӕ тыллӕг кӕм среализаци кӕна, уыцы хъуыддаг. Тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны Ленингоры районмӕ дӕр. Нӕ Орчъосаны фембӕлд фермерон хӕдзарады хицау Дриаты Гамлет ӕмӕ районы агроном Дриаты Юриимӕ. Гамлет нын равдыста йӕ фӕззыгӕттӕ, радзырдта йӕ хӕдзарадон архайдыл ӕмӕ йӕ сомбоны плӕнттыл. Нӕуӕдзӕм азты райдайӕнӕй ӕхсӕнадон хӕдзӕрттӕ ликвидаци кӕнын райдыдтой зӕххы куыст. Хоры, халсар, дыргъдӕтты, фосдарды куыст цадӕггай ӕрдӕмӕг сты. Адӕмӕн сӕ арендон зӕххы гӕппӕлтӕ байуӕрстой. Иугай-дыгай гектартӕ, уыдон дӕр 25 азы дӕргъы ӕмбӕлон куыст нал цыдысты, уымӕн ӕмӕ хицӕн арендатортӕн ӕмӕ фермертӕн нӕ уыд материалон фадӕттӕ, техникӕ, тауинӕгтӕ, минералон хъацӕнтӕ балхӕнынӕн. Арендон зӕххытӕн сӕ фылдӕр хай ӕгуыст кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ лыстӕг къутӕрты бын кӕнынц. Иу 20 бынатӕй скодтам алыранӕй систам сыджыт. Ме ахастам Будённовская лабораторимӕ. Мӕнӕ зӕххытӕ уыдысты рынчын, се цалдӕр аз фӕлӕууыдысты, мӕ скъутӕр сты. Мӕ лаборатори куыд фенын кодта, афтӕ районизированный мӕнӕ скодтам уыцы сыджытмӕ гӕсгӕ, афтӕ удобрени дӕр ӕрласын байдам. Цы удобренитӕ хъӕуы, уыцы удобренитӕ Севоборот куы нӕ ййафа, севоборот кӕй хонынц мӕнӕ, куы нӕ нивӕйы мыггаг, иу аз иу хъуамӕ байтай, иннӕ аз иннӕ хъуамӕ байтай, мӕ хъӕздзӕх хъӕзныг кӕны. Кӕннӕ цал аз мӕнӕу куы тауай, уӕд та уый нӕ дӕтты. Мӕгуыр кӕны зӕхх. Мӕ мӕн уый фӕнды, мӕ ма мӕм дзы кӕд радтой, мӕ мын бахӕс кӕнут, мӕнӕ айдӕр бакус, уӕдӕй бакусдзӕн иу ахӕм. Мӕнӕн мӕхи техникӕ дӕр исам, ног трактортӕ ӕркодтон, сеалкӕ, гутонӕй, лӕгъзгӕнӕнӕй, боронӕй, ӕндӕрӕй иууылдӕр кодтон, мӕ мын ам сты. Нӕма мын ис фалийӕ дыууӕ тракторы, мӕ иу та Беларус. Куыстон мын ӕрмӕстдӕр уымӕй, хицауадӕй. Сбит, кӕдӕм ӕй радтон? Таможнимӕ куы 10% хъуа бафидай индейс, растаможкӕ хъуамӕ скӕнай, фалӕмӕ куы ласай, ме фалӕмӕ куы ласай, уӕд ма ам цӕмӕ кӕнӕм? Уӕд ма цы пайда дӕтты? Фӕлӕ нӕхимӕ нӕу, нӕхимӕ куы зайа, ме асламдӕр куы дӕтты адӕмӕн, уӕд хуыздӕр нӕу? Хуыздӕр у. Мӕ мӕн уый фӕнды, цӕмӕй нӕхимӕ нӕу, нӕхимӕ мӕ йе качество дӕр хуыздӕр у, йе качество. Мӕ ма нӕхимӕ дӕр зайа, ӕмӕ адӕмӕн дӕр хуыздӕр ӕмӕ адӕмы къухы дӕр асламӕй дӕр хауа ӕмӕ сын хуыздӕр уа. Рухна хъуамӕ ма уа хур паддзахадон экономикон ӕдасдзинадӕн стратегион продукци кӕй у. Раздӕр Хуссар Ирыстонӕн йӕхи хойраг иуазы адӕмон хӕлцадӕн ӕмбӕрста йӕ 50% ӕмӕ нӕ механизатортӕн сӕ иуыл кадджындӕр хӕс уыд хоры куыст. Ӕдӕппӕт 500 механизаторы куыста нӕ хъӕууон хӕдзарады ӕхсӕнадон хӕдзарады, районты сельхозтехникӕты, комбайнерты куыст фыдӕй-фыртмӕ цыд. Ацы аз ацӕугӕ азимӕ абаргӕ Уӕрӕсейӕн йӕ хоры тыллӕг уыдзӕн зынгӕ ныллӕгдӕр, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ республикӕйӕн хъуамӕ йӕхи хор тыд цӕуа. Хойраг хъуамӕ куы ӕмбавналай, 20 бонмӕ хъуамӕ йӕ къӕлиндар нет, уый асӕлфӕуд кӕны. Махмӕ бирӕ хатт дыууӕмӕ дӕр куы природный там къӕвдатӕ хӕссы, цы урожай ма дзы мӕгуыр нӕмгуытӕ ма дзы вӕй. Уымӕн дӕр 40% азгъӕлын байдайы. Ма дзы ӕфсонӕн афтӕ кӕд сӕ кӕрчыты фаг исла хӕцын цуеттӕмӕ, ацыстыр быдыртӕ. Йӕхи тыхтӕ фӕфыдӕбон кодта, кодта абоны онгмӕ. Сбитӕн хафтӕруӕ гыццыл кӕн ӕмӕ кӕй искӕдӕм сыздӕхат кӕн, ам искӕцы фермермӕ бахӕссӕм, простой пример сисӕм. Махмӕ хъӕздыгдзинад симӕнӕ гыццыл быдыртӕй цыдӕр фӕллой муртӕ дӕр скӕнӕм. Хӕрдыгӕй базар риноси бынат махӕн нӕй. Комкоммӕ куы зӕгъӕм, мардыгӕй чъребамӕ кӕнӕ хӕссай. Мӕгуыр адӕймаг цемыр тымбыл дыууӕ ӕртӕ мины цыдӕртӕ хъуамӕ хӕсса. Дӕ 2 мины ды фӕндаггагыл хардз кӕныс. Цыдӕр приемник йедтӕ дзы куыннӕ уа, цыдӕр фӕллой куы сысты, ды уже простой адӕймаг заинтересованный дӕ фӕллой скодтон, например, уӕртӕ мын йаргъуййа су, мӕнӕ хор кодтон, кӕрдзын кодтон, мӕ хум сыздавод кӕндзынӕн. Иу сома, дыууӕ сома, дӕс сома, уже куы йӕ зона, кӕдӕмдӕр ын сбитын скӕндзынӕ, уӕд уыдзынӕ заинтересованный мӕ. Абон Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хорз уаид ӕмӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕджы куы скусиккой, мӕнӕ раздӕр нӕм куыд уыди, Загодзерном, мясокомбинат, хъуыддаг уӕд, алчидӕр заинтересован уӕд. Ирыстоны хъӕутӕ нӕ адӕмон хӕдзарады иумиаг къӕбицты. Хъӕу бӕркадджын ӕмӕ раздӕрау хъӕздыг куы уа, уӕд ӕм алы адӕймаг дӕр тырндзӕн. Дриаты Гамлеты хъуыддаг цӕвиттойнаг у, нӕ хъӕутӕй цы бирӕ фӕсивӕд рацыд, уыдонӕн, ӕмӕ йӕм хъӕуы къух фӕдаргъ кӕнын. Хъӕутӕ сындидздзысты нӕ зӕххытӕ куыст куыд цӕуой, ӕмӕ азӕй-азмӕ зӕрӕстонӕй куы нӕ зайой, уӕд. Гӕззаты Еленӕ, Цӕбиты Валентинӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъдабон. Знаг телекӕсджытӕ ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут Цӕбиты Валентинӕйы алӕвӕрд хъӕуы рӕстӕджы. Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг зарӕггӕнӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста дыууӕ дунеон конкурсы. Уыдонӕй сӕ иуы фӕуӕлахиз, иннӕран та бацахста призон бынат. Зарӕггӕнӕгимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинаг Мӕргъиты Лейла ӕхсӕнадӕмон музыкалон чемпионат «Лазурная волна» Сочи 2017-ы фыццаг бынат кӕй бацахста, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд сыгъзӕрин майданӕй. Чемпионат уагъд цыд горӕт Сочийы. Конкурсы хайад истой Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй, афтӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Номинацитӕ уыдысты алыхуызон эстрадон вокал, академион ӕмӕ хоры зард, адӕмон вокал, адӕмон инструменттыл цӕгъдын. Хуссарирыстойнаг хайадисӕг академион зарыны номинацийы стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта жюрийы уӕнгтыл. Ӕз зарыдтӕн академический вокал, мӕ зарӕгкондиц Вернис Соренто. Бацахстон фыццаг бынат. Тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ уыцы конкурс дӕр. Тынг жюритӕй тынг дзӕбӕх жюритӕ уыдис. Нӕ председатель жюри уыдис Даурова Ирина. Тынг хорз ус уыдис, алкӕмӕ дӕр уыдис хӕларзӕрдӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Фӕхуыдта мӕ Нальчикмӕ, цӕмӕй мемӕ бакуса. Мӕ дам дӕ дарддӕр аразмӕ кӕндзынӕн, дӕ хъӕлӕс дам тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕй къуыри фӕстӕ Мӕргъиты Лейла хайад райста ӕндӕр ӕхсӕнадӕмон конкурс-фестиваль «Будущее планеты», кӕцы уагъд цыд Туапсейы. Уым та бацахста дыккаг бынат ӕмӕ схорзӕхджын кодтой сертификаттӕй. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмты ӕхсӕн хӕлардзинады нысанӕн ацы хъуыддаг ын фадат дӕтты кадджын уазӕджы хуызы конкурс «Будущее планеты»-йы хайад райсынӕн, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн 2008 азы Санкт-Петербурджы. Северный Кавказӕй ӕрмӕстдӕр уыдтӕн ӕз, ничи уыдис. Уыдысты Чита, Белоруссия, Якутия. Тынг стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Дворе детского творчества Джиоева Ариане Константиновне. Мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын ноджы мӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр Дзигойты Маринайӕн. Мемӕ афтӕ дзӕбӕх кӕй бакуыстой. Гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ самый большой куыдзау мечта у, цӕмӕй сон тынг знаменитый зарӕггӕнӕг певица. Ерынсӕн фалӕмӕ мӕ фӕхуыдтой Гергиевский училищемӕ. Аивадон хъомылады хайады сӕргълӕууӕг Коцты Нинель куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ конкурс уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт хайадисджытӕн дӕр организацигонд ӕрцыд культурон программӕ. Директор конкурса Шипигина Ирина Васильевна нам была очень рада. Она нас, как бы особое к нам было отношение, так как мы приехали с Южной Осетии, города Цхинвал. Мероприятие «Назад в СССР», где мы приняли участие. И у нас был танец, девичий танец с кувшином, где Лейла Маргиева станцевала и произвела очень прекрасное впечатление. Мӕргъиты Лейла музыкал ахуыр кӕны цыппар азы. Вокал ахуыргӕнӕг Дзигойты Марина нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм ахуыргӕнинагимӕ архайын у зӕрдӕнцой хъуыддаг. Лейла ко мне ходит уже 4 года. За это время мы с ней очень много песен разучили. Она у нас участвовала во всех наших новогодних сценариях. К этому конкурсу, вот конкурсу в Сочи, мы готовились, наверное, месяца четыре, готовили песню «Вернись в Соренто». Я когда выбрала эту песню, была, конечно, немножко в мандраже, все же это сложная песня. И я не занималась никогда академическим вокалом. Но мы дерзнули, мы взяли эту песню, поработали над ней, и, как видите, результат был неплохой. Она привезла с Сочи первое место. Я, конечно, была очень рада, и весь наш коллектив за нее держал кулачки. И когда все узнали, что она получила первое место, здесь был настоящий восторг, настоящая радость. Все радовались за нее. Туда мы уже подали заявку. Дворец детского творчества ее целенаправленно послал на этот конкурс. Конечно, мы уже, ну, она чуть по рангу, наверное, выше этот конкурс, чем в Сочи. Естественно, переживания тоже были сильнее, я за нее очень волновалась. Ну, как оказалось, она опять вернулась к нам призером, второе место привезла. Я, конечно, счастлива за нее. Лейла ныр та йӕхи цӕттӕ кӕны Санкт-Петербургмӕ конкурс «Будущее планеты»-йы хайад райсынмӕ. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 17. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 17. Уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 17. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 28 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардон фембӕлдмӕ эфиры.